Tiba-tiba bak uroe nyan keumeukeubuen cit nyoe, jak cok lam umpung, jak ba keunan, nyan kurban sunat. Nyang keudua kurban sunat. Pakriban kurban sunat nyan? Tajak mita kabeng, tanyong lé gob, ho meujak? Tapeugah tanyoe, meujak mita kurban sunat. Peucakeuet sunat jih. Makanya tetap kurban sunat. Ditanyong lé kupali, "Teungku, ho meujak?" "Wahai lôn, meujak mita kurban sunat." Nyan hukumnya sunat, karena tataklimkan sunat. Ataupun hana tapeue nyoe. Tiba-tiba bak uroe nyan keumeukeubuen cit nyoe, jak cok lam umpung, jak ba keunan, nyan kurban sunat. Nah, kadang gob pih mangat cit pih kabeng. Lôn bak ti saboh jak cok. Hana peugah-peugah sapeue jak cok laju. Ti ju inan. Nyan berarti kurban sunat. Nyan tapeugah keu jih meunan, hana meuteungku nyoe. Hana. Hana meuteungku. Ho meujak mita kurban. Hana meuteumé keutan. Tapi nyan kok mantong rencana, walaupun rencana. Walaupun rencana. Ha, karena tujuan nyan, rencana nyan adalah untuk berkorban. Maka jeuetlah keu kurban wajib.